como los huevos de gallina. Ahora bajó un poco el río, pero dice que llegó hasta acá arriba. ¿Se va a alargar de ahí arriba? No creo. Bueno, firmemos al loco este que si se larga tenemos que llevarlo a la morgue. Está con unos nenitos. La viuda del pobre. Está loco si se larga. ¡Ay, se largó! ¡Qué loco! ¡Qué loco! Lo hizo, ¿eh? ¡Qué bárbaro! Es un loco en la guerra, ¿eh?